Wow, amazing! Berbahan murah bisa menjadi menu seenak ini. Tahap pertama, siapkan kol, daun bawang, wortel, daging ayam cincang, dan bawang putih cincang. Tambahkan garam, mecin, penyedap, dan lada. Lalu tambahkan tepung tapioka dan kita aduk-aduk hingga merata. Kemudian kita tambahkan 4 butir telur dan kita aduk-aduk. Setelah merata, lalu kita tuangkan ke teflon dan kita ratakan. Aromanya tercium hingga negara sebelah, guys. Kemudian kita siapkan penyedap, lada, garam, dan gula. Lalu kita tambahkan saus-saus cinta lainnya, guys. Kemudian kita panaskan butter, tumis bawang putih dan bombay. Tuangkan air secukupnya, lalu tambahkan saus yang sudah diracik. Fuyungnya saus happy siap disajikan. Wow, rasanya asam, manis, gurih, sedap, pokoknya mantap, pol.